Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Куславккапа Ҫӗрпӳ районӗсенче пулчӗ. Унти предприятисемпе учрежденисенче тӗлпулусем ирттерчӗ. Чи малтанах вӑл Куславккари сӗт-ҫу заводне ҫитрӗ. Унти ӗҫ-хӗлпе ӑна завод директорӗ Полина Мешкова паллаштарчӗ. Заводра кунсерен 50 яхӑн тонна сӗт-ҫу продукцине туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсен шутне сӗт-турӑх тата ҫу продукцийӗ кӗрет. Сӗте ял халӑхӗнчен пуҫтарса илеҫҫӗ, ӑна пахалӑхне кура хаклаҫҫӗ. Туса илнӗ продукцие республикӑри лавккасене ҫеҫ мар, Тутарстана та ӑсатаҫҫӗ. Ҫапах та кунта йывӑрлӑхсем те пур. Завод лаптӑкӗ пӗчӗк, малашне ӑна тата сарасшӑн. Малалла делегаци Василий Семеновӑн хресченпе ферма хуҫалӑхне ҫитрӗ. Паян ҫак хуҫалӑха предпринимателӗн ывӑлӗ Иван ертсе пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейри кризис ял хуҫалӑхне усӑллӑ витӗм кӳнӗ. Туса илнӗ укҫапа хуҫалӑх валли техника туянма, ҫӗр лаптӑкӗсене ӳстерме май панӑ. Ҫитес ҫул хуҫалӑхра тепӗр ӗҫ те хушӑнать. Вӗсем пахча ҫимӗҫрен сӗткен туса илме тӗллев лартнӑ. Куславкка районӗнчи ҫул ҫӳрев Куснарти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӗҫленчӗ. Ҫак учрежденире чӑваш писателӗ Марфа Трубина вӗреннӗ. Ку шкулта 2010-мӗш ҫултах юсав ӗҫӗсем ирттерме тытӑннӑ. Анчах та укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманнипе ӑна туса пӗтереймен-ха. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Казаков хӑнасене нумай ачаллӑ ҫемьесем валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсемпе паллаштарчӗ. Хӑш-пӗр пайне строительство фирмисене пама сӗнчӗ. Ҫапла майпа нумай хутлӑ ҫурт ҫӗклес ӗҫ хӑвӑртрах пурнӑҫланасса пӗлтерчӗ. Ҫурт-йӗр лартма палӑртнӑ лаптӑксене пӑхнӑ хыҫҫӑн Иван Моторин шыва тасатакан ҫӗнӗ комплекса ҫитсе курчӗ. Ӑна ҫитес кунсенче хута яма хушса хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Александр Петров.